Pressu? Já, í Grindavík. Hann vildi ekki fá mig að Kristján pressu í liði. Hann vildi ekki hafa... Kristján ræði þig ekki? Ég vildi ekki. Já, Kristján ræði ekkert með það að segja. Allir í sal, örskamma stund með byrjum þetta. Það er nokkuð nýja andlið sem er bara frábært. Það er nokkuð mörg bara, sem ég ekki að sjá. Þannig að ég er hjertalega velkomin á U6 í Nóvis-deildina. Þetta er þriðju ferð. Við sjá hérna Ási heldur á Kýlufjalli. Ef einhver er ekki með reglunar hvað það reytur, yfir hvað, þá Ási að hann stoppast, ef hann er að spila, þá stoppar hann á fyrir þetta. Við spilum annars besta 7 eða besta 5. Það er fyrstu eftir 5-deildirnar í karlaflokki sem spila besta 7 og stelpurnar spila líka besta 7 gulldeildirnar. Aðrar spila besta 5.
Við köstum upp á hver byrja fyrsta leik. Það ekki búið nema í 8. Þannig að þið áður en leikurinn byrjar, þá veljið annarkvort heads eða tails, skrifaði slaginn coin-toss og þá kemur upp annarkvort heads eða tails og sá aðeins sem vinnur, hann byrjar á fyrsta leik. Og ef staðan er 2 eða 3, sem við á, þá er búið í 8. Þá sem byrjaði leikinn, hann byrjar að búið. Og ef þeir ekki búin að klára leikinn eftir 15 umferðir eða 45 bílur, þá er búið. Og svo sem að sá aðeins sem byrjaði leikinn, hann byrjar að búið. Það er bara sá sem er næri hliðinni, vinnur búið. Ég er með á riðlablaðinu tímasetningar. Það er aðeins riðlast, þannig að við skulum bara reynum að riðlast var svona fórstulega þér og ákveðum bara fljótlega hvenær við viljum taka matapásu. Úlsæði er með matliðið sinn sem við tekur alltaf smá tíma að elda. Við erum líka með sómasamlokur sem er fljótt að grípa í. Þannig að það er ríkjað eins og að klára til þess fyrir helmingin, taka smá pásu og klára seinni. Þið fyrir það bara að sjá og komið ykkur saman það. Það er bara að vera með vatn hérna inni, ekki borða, ekki drekka neitt annað en vatn, 6 manns, út og allt gos, allt áfengi. Síma og silent eða slökkt á þeim. Við berum virðingu fyrir andstæðingnum, við berum virðingu fyrir skrifaranum og við berum virðingu fyrir okkur sjálfum. Og berum virðingu fyrir leiknum. Fyrsta gulltill kalla er á 9, 10 og upp á sviði. Vítor, Halli, Guðjón Hauks, Alexander Veigar, ég, Pétur, Rúrik, Kristján Sig, Átvarni og Hörður. Já, og það var smá breyting á deildaröðum. Það var eitt sem komst ekki, þannig að við þurftum að taka færar aðeins. Þannig að þetta getur verið ekki sömu deild og þið sáuð á framleiðinu. Þá er það silfurdeild. Þeir eru á spjöldum 11, 12 og 13. Arnar Geir, Þorgeir Guðmunds, Ástþór, Kalli, Sigurgeir, Lúkas, Alex Máni, Siggi Tóm, Hólmar Árna og Guðmundur Friðbjörns. Og þá má endilega einhver koma og taka riðladag. Bronsdeild er á spjöldum 6, 7 og 8. Sverrir Þór, Sævar Hólm, Ási, Haraldur Birgis, Andi Kolbeinn, Patrik Róli, Axel Örn, Kamil, Guðni Þorsteinn og Ingi Björn. Og nótvenni er Patrikur og vinur hans eitthvað sem manni þeir að sprakka þær. Þannig að þeir verða aðeins seinir, þannig að það ekki bara til þess. Komandeild er á spjöldum 1, 2 og 3. Jesper, Brynja, Hilmar Þór, Gylfi Steinn, Ívar, Alexander Freyr, Svanhvít, Freyr Breiðbjörn og Sigurður Hauksson. Það spjöldum 1, 2 og 3. Fyrsta játdeild er á spjöldum 17, 18 og 19. Þessi þrjú hérna. Það er Gylfi Gylfa, Runólfur, Árndís, Þorvaldur, Bogi, Magnús Valur, Tryggvi, Kristinn Sveinn og Árni Ágúst. Sjöunda er áldeildin og þeir eru á spjöldum 20, 21 og 22. Það er Edvard, Sævar Þór, Phil, Þorkil Símonar, Stefán Afjörns, Hermann Ingi, Ingi Þór, Stjúart og Einar Helgi. Já, ég sagði 7 og undir 6, hann er 6, sjöttadeild, lítið, hún er á spjöldum 23, 4 og 5. Og það er Sigurpáll, Þórarinn, Guðjón Sig, Ísabel, Baldvin Þór, Kitta, Petra, Arpall, sem kemur á seint, og Magnús Gunnlaugs. Gulldeild 2 er hér. Það er á 14, 15 og 16. Og það er Sandra Dögg, Birna Rós,
Berglind Dögg, Snædís Ósk, Brynja Björk, Arna Rut, Emilía Rós, Linda Dögg, Steinun, Dagný og Gerða Hammer. Það er mótstjórn, ég, Bjössi, Ási, hvað er Gylfa, Nanna, Sjósta Nóes, Gylfa. Þannig ef það er eitthvað, kíkja á okkur, tala við okkur og við erum að finna góða hluti. Annars bara game on og gangi ykkur vel. Eitt viðbót, endilega farið inn á nafn.is, fetið beinu í útsendinguna, deilið þið á alltaf eitthvað samfélagsmiðla. Áfram bíla. Múrið á sælum og allt á sælum. Besta 7 og erum við klárir í 6 bílum? Þá vel ég núna headset dates. Sá sem vinnur, þann byrjar fyrst. Hvort má bjóða? Bara heads. Heads. Það byrjar á fyrsta legg. Þannig að þú tekur 6 bílur og svo game on. Eftir þessu.
entrada.
Ég vinkaði tvisvar á 2016. Þá komst við betur inn í það.
Fels. Hann byrjar. Það byrjar. Byrja þetta bara. Simonetta, no?
9.
Takk fyrir þetta. Var með í hendi sér? Sama og gerðist þú með Alla? Nei, hvernig það? Nei, Halli vann. Halli vann hann. Hann var flottur það, mjög flottur. Nú var Halli með yfirhundinu líka í þessu. Þessi Getur skrúa. Það er svolítið harður sko. Skrifar voru við hann í þessu leik. Fyrsta dag, fyrsta leik. Skrifaði hann líka. Líka fyrsta leik. Það eru í sama prógram. Já, sem nokkur tók 40. Þessi tækir. Já, mér og Björnsson. Þeir voru þetta býð stráklega skota. Var ekki Palla undan niður? Var Vítur undan niður? Eitthvað ruggla í leggjum. Eitthvað stýttur í leggjum. Svo var hann 4 í 3. Eitthvað þess. Svo stendi núna vinstan með. Við vorum ekki að breyta. Já, en ég er alls konar. Alls konar. Já. Þið voru verið að kasta eitthvað í sumar. Ég veit það sko. Ekki mikið. Já, það er ekkert að virka. Þessi leikur í Peter Wright var alveg sjálfströstið sko. Eða svona, Já, hvernig var þetta ekki alveg uppbyggum? það var eins geggjað eins og það var ömulegt. Það maður spila illa. Það var Já, það var leðilegt að horfa á það. allt annað, það var alveg geggjað. Ég er þú vilja. Það getur verið með helsin á. Það var að 60 bara á fyrir. Já.
Okej. Jemu, kao Gurstok.
57. Já, 70.
Já, 60. Var það 60? Brekkur og lengur. 160 útlandið byrjunum. Já, við vantar að skjóta út. Þá blátt að Það var fína. Það er gott skoða. En fyrsti leikurinn var alveg svona, það byrjaði ekkert vel, eða tegur þetta 160, Já, það var mjög gott. Ég var meðlega ákveðið. Já, þegar hann var undan þessu. Hann niður. Já, gott leikur. Nei, leikur.
hugmynd hver á Skauðahöfn. Ekki hugmynd hver á Skauðahöfn. Já, ok. Rúki bara. Já, eitthvað rúki. Bara sínum svona tilvísum. Já, það klikkar eitthvað. Ekkert ofreiðis. Það er ekkert ofreiðis. Nei. Með þessum pílum á hann, er þetta búls eða? Sem ég með? Já. Já, það er svona við. Þetta er bara hann bjóður til með búls. Hver? Já, þetta er minn bók. Já, mjög svo. Það hringdi einnig að Alexander Amman og það er komið nýtt kona på andraðarskil. Ég er stíðað á það. Það var vel gert. Ég verði góður við Palli og færa aðeins. Hvað er það? Færa aðeins. Hvað sér þið? Færa aðeins og sjáist í mynd. Já.
Pilsi í maður. Getur sáttu við það? Kom heads. Þetta er reddi, ég veist að þetta er æðarpilur eða... Þú vantar þetta. Ég er reddi bara. Já, þú veist ekki honum. Ok, come on.
Sorry, kun je hier wel links aan de deur? Kun je toch wel links? Ja, ja.
Þau spila á sundag. Hvað bíl þetta? Þetta gestina? Nei, þetta er heldur Kamíljón. Já, það finnar það. Já, ekki bara fara. Hann byrjar. 6 bílar eða eitthvað? Þið náðu.
Heitir Hánir. Hann átti að vera búinn að þessu. Þetta var bara aftur leikur hjá mér, ég veit aldrei út. Já, skoði ekki neitt. Nei.
Já, pils. Pils byrjar. Já, ekki bara. Eftir þér.
Ekki rétt af þessu. Við erum með 20, 17, 19, svo þeim búin að Já, ég var umgafinn á.
Svo við erum búist, sko. Tapp 3. Sem tapar mötu 3. Og þú ert þess að ég. Með stæl. Hvað er það að verða? Já, þú erum öllu. Heyrðu, Hepsi virkar svona rosalega. Já, það virkar enn. Ef þú vilt byrja þar sem. Sprengja.
Hvað veit ég uppátt? 35.
42.
45.
4-2. Já.
Símanni funkar bara sem myndaðar. Já. Þú var bara að kveikja á myndaðarlinni og... Já. Þetta er bara sér app. Já, þetta er bara app sem að talar við. Já. Nú. Það er satt bara erfingin á þetta. Já. Svona. Já. Þetta virkir svona. Ef þú ert palli, þykist vera palli núna. Skal vera palli. Verð þú palli. Þetta er mjög, þetta er ekki alveg nógu tröst. Það er að skrifa, já. Það var að leika sig og myndaðurna. Svona. Það var með vel, eða? Nei, ég tók ekki 180. Það er eitthvað 85 kannski.
Það er ekki að byrja þetta bara. Ég segi þeir tveim á. Palli byrjar. Ná. 6 pílur. 6 pílur, já.
Já, var þetta 90? Já, já. Átta fyrir. Sextíu.
spila vel. Ég tók hana, það er ekki búin að veika. 54 árið. Já, hann átti 85 mörg. Já, það var alltaf stöðum á það. Já, það var alveg fórnum þess að 85 og 1914. Snöggum stúkurna. Já. Það er ekki svo stóðið síðan þú á. Já. Ég átti 85 eftir. Já, ég átti hann að fyrst. 85 voru í þessu. Það er ekki svo fyrst og aftur.
Mán þetta bara. Þetta er undan það. Pins. Það er pins. Það er Taylor. Við erum búin að prógráma þetta. Já, það er 6.
Bara ég kláraði það, það var ekkert að því að það var hlut.
fyrir nýju bíl eitthvað? Nú? Þessi kasta fyrstu bílið. Þetta er 6 kílur, þetta er komið fyrir 490. Kastar 7, sem kom 1 og 1, fyrir 405, og það er niður 9. Hörður. Búið að Halli velja? Ég er tilbúinn. Við viljum teilsenda matta. Teils fyrir matta? Þá byrja Halli. Simon.
Wat was het dan? Van succes. Lekker. Je was niet echt alles. Ja, dat is gewoon nauwelijks niet. En de rest is niet echt alles.
Kalli. Kallis var að tala um það. Jæja, Björn, við erum að spila það. Já. Já. Hvaðan leikur? Já. Það er það mútið tíu. Hvað er þú að velja? Má ég velja? Já. Það er ekki að prófa headset á það. Fyrstu byrjar. Taka 6 eða? Já, 3 viðbót kannski. Já, 3.
Hvað þú vinnur núna? Ég er ekki nógu góður það. Það er lít. Nú er þetta dopplar alveg eitthvað. Ekki nógu. Já, nema þarna. Nei, þú varst að skrifa til mig. Já, það er
Halli var að klára hann. Já. Og hann voru búin að skrifa henni í pásu. Það kom bara rosa eitthvað fyrir mjög og bara búið að bíða þetta lengi. Þá segir hann að ég var að horfa á leikinn. Þeir eru velkomin í þetta flug. Nákvæmlega. Hvernig hefði þetta streamerinn? Svona, hérna? Það er bara nýrri Lífu af þessari hóðslega. Það er stýrt að leggja. Já. Og komin á réttan stað. Og í stendist hann. Já, vissulega það. Ég hef þetta prófað hitt líka smá tíma og leiða langilega með það en svo þetta ég miðinni. Ég var að horfa á þetta myndbana þess að hann var að tala um að stilla sig upp. Já. Þetta er svona. Það er ekki að miða á feskinu. Það er að miða á sköldu. Þannig að það er alveg stáð að Já, nákvæmlega. Já, nákvæmlega. þannig að ég sé svo alveg beitt. Já. Og þessi Þetta er mjög óþægt með það. Já. Eða bara bæra mikið gatt. Nákvæmlega. Þá er sko hérna beitt, Já. hérna beitt og beitt. Það er ég verið að gera leikinn flottar en hann er þegar. Þess vegna færi ég mig sko alltaf ég á svona með stríkonum. Já. Fyrir með stríkonum. Þú veist bara út allt saman að færa mig beigja og allt þetta. En mér finnst alltaf betra að færa mig bara á móti þannig ég er yfir að kasta eins í staðinn fyrir því að vinda upp á líkamann þú veist þá líkaminn er alltaf eins. En svo þetta það var Það er ekki breytt skæð, skilur, þannig að þetta er svona. Já, en svo var einhver gæi sem staði, ég manni hvað það sagði, og réttendur og átt að vera, þú veist, með hæni og dörföndur með Ami manni hvað það var. Hann vildi meina það sko. Ég þess að prófaði þetta. Sko ég er náttúrulega lengst til vinstri. Já, lengst til vinstri. En svo, sko, það er svona hvernig bíl. Getur þið hérna, það fyrir beint á. Já, að sjálfsögðu. Það er bara verið þannig. Ef þið líður vel þannig, ef það er pósturinn, ekkert að því. Þegar þú ert að taka hana og ég bara vera svona, ég er beint hérna, þá öll og það niður. Ég er svo, þá er ég svona. Það var að reynda upp á líka. Ég hittast það frá. Algjörlega. Svo var ég að prófa sem þú gæri endurkassar. Það er lang minnsta álega líka. En það er svo erfitt að það fannst svolítið erfitt að ná einbeitingu. Nýstjóðandi berg. Já, nákvæmlega. Það er ekkert álag. Það er ógeðslega gott sko. En þegar ég fór þessu Garenzo þá var ég komið lengur á skjaldinu sko. Og þá þurfti ég að finna annar rytma og meiri kraft.
segir til, segir má. Tails. Nei, Já, Tails. það kemur Tails, þannig að þeir eru tilbúin að byrja að fara leik. Baldur byrjar besta 7, game on og gefur upp.
En
Hvað fyrir þau? Það var nú alveg inn í þessu mattaðan. Hún ekkert búin að vera í einhverju svaka. Já, skorum svo í 19. Ég held það inn í þetta. Já, Bjargar á 19. Saman ég hluti bara. Ekki miklu betur en 19. Hann niðri. Það var ekki eftir að spila. Já. Mætti fullur út með við. Svo bara já, og búið við. Myndi hvernig það er það? Það er svona heim. Það tekið bara nótið. Jæja. Svakalega viðstæðin. Það er rosalega heitt. Já, þú er líka búið að vera klappa þessu. Já. Ertu búin að spila þannig allan leikinn? Nei, ég var fyrst að koma til aðaltökum. Rosalega rafleið. Já, það er nóg að hafa 8 í trúbul. Það sé betra heldur en að hafa besta 5. Já, betra að hafa 8 í grúpu og besta 7. Já. Það verður að halda best á 7. Byrja þetta? Já. Já. Það verður hættara. Nei. Getur þetta prófa heimsinn? Velsi, já. Já, ég er bara búin að byrja einu sinni, það er að byrja bara á.
50. Það er úr 55 eftir. 55? Já.
28.
er ekki á þetta lengur. Það er ekki. Hann er búinn. Júslega. Já, ég veist það reyna mjög á mig. Það var ekkert æðislegt. Nei, ég var teitt út sko. Ég fannst þess að það væri eitthvað svakar. Já, þú var bara klúm. Það er kannski það. Stemmingin með sig. Þetta er að hafa saman. Heyrðu, já, þetta er fullt mikið. Læser. Það er þétt að fá því samt til. En ég vil helst ef að... Viltu hedge? Já, á ég að slá á þetta? Já. Það er hedge. Ég vil gráða og þá er ég góður. Já.
Já. Þú veist. Sex. Átta við.
London.